na, sige na picture. Dagan na ka na-capture without tapan. Kiddie meal number 1. Ito nag-record. Aman mo. Where man we? Aman mo. Aman mo. Aman mo. Balik lang ngayon ako kidding. Balik ako niya, balik ako niya. Aman mo. Hoy. Kailangan ko mag-tuwi first period ng to. Ayaw eh. Makita na si Mr. Bird. There goes John Vincent. Happy na si Mr. Blocky. There goes John Vincent. Why is he so happy? He's so blocky. First you know. Pag-iwa ba eh? Power. Do. I don't have a note. I skip. So pretend until you never want to. Video ni uy. Video na? Post lagi na. May noon. Video na. Uy, kaya. Sige tayo. Si Karabay. Ay, si Karaba. You say I only hear what you want to sing. Sa kanta pa ba? Gawas na ito for free. Kita ko. Yung binuang bitaw. Gawas na. Gawas na. Hey. Gawas I na saw camera. all the time. Jubilant stars. Gawas na video na. Dali. Come on. Let's go to our show. Unya na lang, bay. Unya na lang. No, I'm kidding. This is not my bag. Unya na ka nagdagkan ta ba? Sa video na or picture na nagduduwa lang. Video, kailangan kita ka na nag-blink na red. Oo. Nag-record na. John Ford. Bye. Come on. Nice walk away. Bisdak bay, trison ka bay. Trison bay no. Dakbay, imong otin potlon. Nanas YouTube ang dunggas papa. Uban. Are you listening? Wala ko kabalong sa lyrics. Look at me crying, yeah. Si Paulo. If only you could hear me shout your name. If only you could feel me love talking. The stars in the sky will never Namagi. Moto, ang kami. Ang gatong nagdamo. Yan ni tama. Motong mama sa mga pista. Ano na ito? Saan? Mga players lang lock there. La, nagkan kinag mga drug. Ako ikaw may kuha ni mo, may. Ayaw na. Ramapi ka, bati ako na lang, ako na. Okay, baka. Ako ra. Ay, di ba? Di ba? Mas tuyana no. Yeah, Sige, break jobing lang. Red tubing. Let's job tayo, yaptan niyo. Bay, garadyo ko bay. 4 minutes Bay, bay. mo sa Naging ba? Hindi mo andar ang imong kuhan ba? Nagulan, magulo, naka-affect sa mong mood. Wala yan ko.